chinghon, nihang nijang, nirep nitut kedo-an, Sumsi So Karbi arat kedo-an aphan pini la pherangke amei kepha nangkok tongsekot pen alam aputhaksi pini nangtum aphan thanjirji lapen labangso alamthe aputhak nangtum ahokpet pen kelang kangchapji aphan aphrangsi labangso pherangke amei kepha kardom pajir kardom. Nelitum pini tongsekot pen dak Lindokpo pen chenglok, Longri Kreni Sar Habe Amei pen chenglok, lapen nelitum dak klemrappet Karbi Kurusar Chingrum Amei pen chenglok. Nelitum pini tongsekot pen pherangke amei kepha nangkok abang lapu helo. Kedamtang Arkoi niphai nerkep arni Karbi Aron Barim Armu kachingrum ameipi dak Sai Sport Complex Nihang Rongkethe along pedoponlo. Labangso pherangke amei kepha pon nangkok alamthe abang halaso alam pensi nelitum vangpo. Arkoi achiklo niphai nerkep arni nelitum dak Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi pedoponlo. Ahoklo ilitum nihang nijang nirep nitut kurusar, rong asar, recho, pinpo, habe, buphong asar, hima asar, kurusar, borba, lengdun pen chenglok don suri atum pensi nelitum dak chetongrappet nelitum atok ano don suri mekar pen chetongsi bongchinang nam pu. So bongchinang nam kipu pen penang an apirthe adang along la social media hoi pen sitame angtang adet along ta ledunlo lapen ledun unlo pu nelitum ning charonglo. Te voiphit sitame pini inut banghini ningduk peme alam, lapen alanglitum aphan neli lapuson rat athengno along, rat achetai along lapuson alamthe vanve ma pusi neli ningthe kayar nike. Seta pini lason Karbi Aron Barim Armu kachingrum ameipi along alanglitum abangke laso armu kachingrum ajoine ke aron barim kachepavirji aphan, khei kachepavirji aphan pusi la social media along abangke paklang. Si nelitum abangke alanglitum aphan ningdukpiklo. Nangtum thekser atum, reser atum pusi kayar ni na, nangtum Karbi akhei along karjap dundun. Tangte pini nelitum la aron barim armu kachingrum aphan nelitum ko-an lone kabor-i adap pen ajo anerlo nelitum ko-an lone kamatha. Dak se karkli ahut sita ajo pen nelitum an choche. Nelitum dak se kechak ahut sitame. Ko-an ne nelitum kurusar pen kachingvai je Karbi aron barim armu kachingrum ameipi arni ke atok ano pen kevangji. Saru sarhang pulok puche don mekar suri si kevangji. Khei mei suri nelitum chetongsi pirthe adang along Hemphu Mukrang Pira Sinja Karbi akhei aphan hirjume nangkipi aron, aron barim aron sita pirthe adang along rik sangnu nang pu laso akemang nelitum kabor-i ko-an lone pensi nelitum labangso amei pedoponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai pen sitame aning thir-et pen lapen Team Karbi Anglong pen nangcherap nangchetudun. Puvoiphit sitame pini la-an amei nelitum kepemesen. Madu ta laso arni nangkedun atum an sita thangnat ahuni kanti kachetong ave, arbung arphe chele me-et, kadokave ta okpran me-et. Sita pini la rat ahongjai along atumi atumi dik pen neli theklonglo dak social media along theklonglo. Inut Khorsing Teron. Alangli ke madu ta chinilo. Jakka samai pulo. Alangli. Oh, Lammet ex president lo. Nangte alangli ketok abang ke kopilo. Isi laso kachingrum abang ke, ba lason akachingrum ke khei kachepavir aphan. Lake alangli konat kamatha damlo ma. Nelitum pini Lokhimon kachingrum, nelitum lason an an thekser esi atum ta lason alam pudunde. Pini Christian atum aphong aphong dak Jesus Call ta nangbilo, pini Don Bosco along ta bhari bhari arleng the-an kachopha ta dolo, sita lason madu ta pudunde. Pini nelitum aron barim pini ove thomkep, ove pharo aphrang pen kachingrum thekthe apotsi pini nangkachingrum alokor pi apotsi laso alam abang, alangli inut thekser esi abang pude. Laso alam abang kepost lo ma, konat kamatha dam pen ma. Neli la, nelitum abang ke ningduklo, lapen laso aning keduk abang ke alangliphan, nelitum laso aron barim kachingrum amei along, lason kebi kachingrum along, kachingri kachetu along nangkelangdun-e abang ke nelitum abang ke alangliphan abang ke koson akethek lo ma. Arju ingthung tung ronglo, ningduklo lapen. Pen nelitum aphan abang ke alangli ajat pen sitame lason rat angno angkur aphulong amek kave alam kaningje apotsi nelitum abang ke diya nangchohang vek nangji pu abang ke nelitum ke pini rat athengno ta ba pherangke athengno pen ta nelitum ke ningjepon. Laso athaksi pini Langhin along sitame pini Kursing Timung, Langhin lone kodak ane sita social media alongsi alanglitum Sixth Schedule pu a-YouTube channel do, Facebook page hadak si chepost lo. Je laso aron barim kaching amei kebi ke lake ardi kave alam pusi alangli pu. Lasi neli alangliphan arju ingtung. Je nelitum laso abang ke pini phisuri phusuri pen ta laso nangkachingrum achatai ave pen pini nangkachingrum ke nelitum ke lake political aphan lok ma laso abang. Aphrang pensi nangchingrum nangji pulo ta keder lo. Pini nangchingrum lo. Lasi Kursing Timung abang ke amethang ta ahem angtar ri angtar do. Inut karkli karkli jo amonit sita pini alangli party alom kachepathe ajoine si aron barim aphan abang ke pini laso amei kepadodet ajoine si along along amei along ta alangli amethang a-political ali kachepadoji aphansi alangli abang non ke aron barim aphansi nangtram dunlo. Nangsorsa dun sudo. Edi nelitum puji abang ke, je nelitum amei along ke chief guest Doctor Himanta Biswa Sarma hale aphan, mate Droupadi Murmu hale aphan, mate Prime Minister Narendra Modi hale chophan sita Karbi Anglong kevang pote Karbi api ari le pachingthang un pulo tangte itum ta khei angthek ka kiri kesang dolo ma pusi neli chematha. Alam abang ke. De Karbi apoho le pidunde de kopilo bang ache ha bang adet apoho tong pidun thupo ma. Bang achepong, bang apindeng sumpot tong dak pachingchoi dun nangji ma. Methang apindeng sumpot itum kepidun ke lake akhei nu kali pusi neli kematha da. Pen Doctor Tuliram Ronghang, CEM sir sitame, ba Team Karbi Anglong sitame lapu-an nangkabor-idun. Dak akaprek kaprek kaprek adhorom ta do. Nangcherap nangchetudun, nelitum si chinilo ko-ansi nangcherap ko-ansi nangchetudun mati. Anuttin ta na pu nangpudun abang ave. Mepiklo, me-olo pusi nangpudun. Tangte alanglitum abang non pini penap paklang abang ke, je lake Doctor Tuliram Ronghang, Himanta a-policy pensi, pini lason Karbi akhei kapavirji aphan, aron barim amei nangkebi pusi alanglitum ke kejong. Lake nelitum ke Kursing Timung aphan ta ning dukpiklo lapen inut to thulang Ingti asangho. Alangli dak APHLC amonit amalo Ingti asangho sitame. Alangli sita lasonsi paklang ro. Je lahai apindeng sumpot kepidun tangho. Ba lahai abong kinarnam kipu ke. Mane lake khei kachepavir angtheklo tangho. Pote nelitum arju ingtung. Te khei kacheparengji aphan te nanglitum pi apotlo bong kinarnam kipu lason amei pi apotlo aphrang pen nangbipi pi da. Nelitum kuru kulak longri habe richo ripo sarlar moya bikhoi pi apotlo nangpangrum de kede. Nelitum e chorju ingtunglo pini ladak nelitum adap an chuchi yok ta. Lang dak kejun longle atum si ke-ong. Te la-an atum ke khei kachepavir ansi laso amei along nangchetongdun. Nelitum ke chorju ingtunglo. Lapen alanglitum ke nelitum aphan, alanglitum aphan nelitum abang ke pudaklo. Ye pini penap angbong jongsi nelitum aphan diya rat angno, Buphong asar, Hima asar, Longri asar, Recho Pinpo asar, habe athengno jongsi alanglitum diya nangchanghe pote nelitum ke kaprek asai pen sita nelitum ke chesong nangkok. Alanglitum laso akamatha ardi kave apor abang ke Karbi akhei atok ano nihang nijang nirap nitur kedo akhei aphan ta nelitum ke pachini nangkok. Ya nelitum pini arni anta lason aning kaheno ave. Karbi tangte Karbi. Ning isi nim isi donang. Khei ta rengdok rengni si khei ta pirthe adang along chingthurdun thek nangji pu nelitum ke kurusar atum nelitum ke kaita si karkli atum nelitum ke sonsi nelitum ke ketam kejalo. Te alanglitum pini konak kamatha pen abangsi pini alanglitum aron barim kebi la kachingrum ajoine pen abang ke mane aning nangkesodun ma. Neli kepudunji abang ke alangli rat akam keklem thekthe abanglo. Khei aphan ron kapachingthurji abidi si social achotai along pini laso alam alanglitum ketok. O mesenlo, anarni pen kachingrum e lason avelang apot, anarni pen lason kachingri avelang apot pini lason kebi thek ke to nanglitum akhei ta chepaklar longpo pura alanglitum kemesen kemesen abidi suri si nangpidunji ma pu nelitum ke kamatha thu abanglo. Ta non pini lason thekthu longlok abang ke khei angbong ke thekser abang kali si kelunai abang pu nangkok pulo. Khei aphan nangpahutur, khei aphan nangpacharbo me bang nangpangnek soi me social achetai along ke abang ke lake bang eke echethan ta abang ke jo latum angbong lapuson adolang pu abang therak rap me alam. Lasi neli along ta dolang jo, lapu ke Recho Rong Arak, Rong Artu pen si kevanglo, alangli ta paningje na, no alangli aphansi apor pon. Birta kelang arat do-an aphan neli kardom pen, lapen terangki abotong along neli kaningjeji abang ke neli Rongkhang ahavar, Ronghang Rongbong Rong Arak pen neli Karbi Recho apharman pensi ningjepo. Neli kaningjeji abang ke pini labangso tongsekot pen lamvoi kipi khor, especially abang ke Khorsing Teron aphan lamvoi pi. Alangli Facebook pen alangli ketok abang pirthe kepavir aphan ilitum aron barim atum kachingrum, mate honghari amei kachingrum, labang ke akhei ke, kepavir aphan ko alangli ketok. Konat pen tong alangli karjap lone, alangli konat tong kedo lone. Ta laso ketok aphuthak abang ke nelitum Rongkhang havar, Serong Thom do. Rongkhang apinpo do, Chinthong apinpo do, Amri apinpo do. Ladak Serong Thom along ta alangli, nelitum along diya nangchohang nangji. Alangli laso kaparnudet, laso alam ketokdet pon abang. Lasi alangliphan pudam ingtung. Alangli jirpo neli Facebook along theklong lo, Welson Timung pu neli. Alangli jirpo aphan je thanai. Lasi alangli Khorsing Teron alangli konat pensi, alangli konat pensi laso alam pajirmi dam ma. Pen alangli konatsi kedo, alangli karjap konat apirthe ma. Lake alangli methang aphusar phisar kai pen alam ta alangli chemathasi keme. Lasi Karbi akhei ke ahok lo, ladak itum bong along helo arnam kethenei lo. Bong pen ke pirthe longle paru un, cheter papu un, lang pathek un, arve ta pathek, phame, arve ta pahame, laso bong chun bong krok. Arnam kepu ke, chiklo ketur adang, arni ketur adang, pirthe adang kepachethangji aphansi itum alohi sarpo tame hanglo. Alohi sarpo ta alangli ningje ta. Alangli Himanta Biswa Sarma ke hai mate ningjelo. Lake nelitum ajutang, nelitum adhorom nangdun nangpo, neli pik pok. Alangli kepu ta, alangli ke nangtum methang honghari kedo eno. Pen nanglitum pirthe plangrap pen, phisar angthun pen, phisar angthun pen, tirim angthun pen, teram angthun pen, keklem benot. Ilitum angno, rat angno, lakh lakh armu angno, ningje tekanglo. Si lapuson akimi aphan, pirthe kepachethang aphan, khei kepachethang aphan, khei kereng aphan, khei kachingthur aphan, jutang kachingthur aphan, keklem jongsi kaheno pulote alangli ke kopi chosma kave thon de chinilo. Itum jongsi white, alang ke black, alang ke er, alang ke clear punte kosor. Lasi lapuson son amonit aphan ke neli Hansorong alum plak pusi. Karbi hako baron Hansorong alum plak pusi. Lake kangui abang, otpat abang lo. Alangli son son ke lake Hansorong alum plak monit. Lapu SPLC along tangho. Lapuson tangho. Lapu khei, jitu khei kachingrum along, pirthe kepachethangji aphan, kemesen akam keklemji aphan, ai jitu positive thinking laso kemesenji aphan keklem along ke alangli abang ke jongsi kaheno nangkecharong rong pulote, alangli abang ke lake itum akhei along Hansorong alum plak si mande. Lahelo, neli pita do orang pon neli rong arak, mate rong chechul dak ke ba ke Karbi Recho mante, asal neli chol. Non abang nelitum along do, longle 12 Sarhapdi amei along akongchun abang, alangli thapsi neli apot. Kardom, neli men Hemari Engleng, neli longle 12 Sarhapdi amei akongchun abang. Lasi pini ahok lo, tongsekot pen laso pherangke abitung nelitum aphan nangkarju along neli nangketongdun apot nelitum pini alang rong chulin doklo, alangli abang Welson Tisso, Kurusar Chingrum Amei General Secretary, neli abang ke longle 12 Sarhapdi amei General Secretary, la alangli abang ke rat social worker abang. Lasi kadokave aphan kardom pajirlo. Lasi neli ahin pen kipuji abang ke lahelo, je ilitum Karbi akhei ta komantu pen lone, ningkan 5000 sose ilitum Karbi atum dak kedo kahache. Anki kali ilitum aphan Karbi atum abang ke Ahom along ke latumsi aviskar kevan, Columbus pusi nangkepu, Bishnu Rabha ke. La-an itum aphan nangkepu, itum Karbi chorki chuphiji aron barim mate honghari atum, ilitum avarsai kiri arjiding piklo, komantusi ning isi ning isi kachingrumji ma. Laso kachingrum along nelitum ining thepiklo, lapen nelitum kevangve 70% dolang. Ansi kevang abang ke 30%. Lasi laso kachingrum along nangkepudun tot atum aphan abang ke nelitum ning samse, alangtum aphan pinrem lo, condemn lo, pini amei pen, alanglitum number one lo Khorsing Teron. Khorsing Teron aphan theklongbom Rongkhang a-oso, alangli thekser ekser pusi netum batai sita netum Karbi Lammet Amei president pilo. Alangli non aphi ke jaka nangsenglo, dolong mek pekai tap pekai phrulo. Lata netum pupel kachesong pukoklo. Sita pini arni kedamtang Arkoi tarik 8, laso along klam along nelitum Karbi aron barim mate honghari Hemphu Mukrang kadokave chingrumpet pen laso amei along kedo aning nangkesudun abangke nelitum ining dokdedetlo. Athe Karbi akhei ta ephrang reng nangji pu kamatha do. Karbi Honghari Aron Barim ta kamatha do. Pi pulo kamatha ke pirthe adorbar along netum adhorom ta reng-un nangji, netum ta bang kelong hur along longdun nangji pu netum ta chemathasi non pirthe adang along khei osomar aphan kerap indigenous faith and culture pu do. Laso ahin pen nangkaperapji aphansi nelitum ahin pen laso chingvai chingsailo, netum mei dolo. Laso mei along alangli nangkepudun abang Khorsing Teron abang nangkepudun ke chokchedetlo, je Karbi akhei atum ke kevirji atovarlo pu nangpudun abang ke netum ning samsedo. Lapen isi abang pulo Kursing Timung. Alangli lason athaklo Kursing Timung ke lake APHLC along riho pusi abang pu. Ako bang kachebong, penangso kachebong along, longle kachithi along ta pudun are. Lapen ako inut Ingti asangho pulo, Himanta Biswa Sarma aphan dak kevan ke Karbi apindeng sumpot apachingthang. Bong apot ke lake chitu han jorchodet pusi pu. Sitame netum abang ke lahai alam langdamde. Te netum Karbi dak vanglo pulote netum along bongkrok pen nanghoron pame nangji pusi nelitum kipu. Laso example endam pulote alangtum APHLC atum pilo kipu. Lake suwa do suti do. Chitu joda har joda pulote J I Kathar chuning Karbi Youth Festival along arnam kipu ke J I Kathar ta bongkrok nang-odun. Laso pusi netum pu keme. Netum lason pupe, kaprek adhormo aphan netum pupe. Christian aphan ta pupe, Aron Kimi aphan ta pupe, kopine ne, Bhakti Tong pupe, Joy Guru pupe, angpen non Lokhimon aphan netum pupe. Netum methang a-right, a-odhikar long nangji aphansi netum ta kabor-i. Lasi nangtum laso nangningjedun tap abang ke nelitum ahin pen condemn lo, pini amei pen, lapen anthu se netum ke longri krehini pen kadokave netum nilip nihang pen song do-an nangtum aphan choningrilo, laso apot chokibirbe pulote nelitum ke nanglitum aphan ke Karbi aron pen nangtum aphan nangbisar alang. Aron pen nangtum aphan nangbisar alang, lasi laso nangpudun abang ke netum chokche pini, netum ketheklong ke Lokhimon along do netum pudunde, nanglitum pudun ma? Khorsing Timung atum pudun ma, Lokhimon atum anisi meeting do. Christian atum hobha kedo pudun ma nangtum? Lasi nanglitum nelitum aphan nangpudun ke chokche. Lasi nelitum ke ahoklo, isi akam chok nangji pulote inut bak aphan chiki nangji. Netum kachiki ke netum komatlo apot penap amei along hang nang, so amei along bang malo nangdunji, Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen Doctor Tuliram Ronghang. Alanglitum nelitum chopha nangkoklo. Lake nelitum ke alanglitum aphan, alanglitum a-party kopine pu aphan kali. Bang ta pupe. He nangtum methang aron, a-right odhikar abang ke nangtum chiputu. Mane chisiktu pusi nangpu. Lasi nelitum pini laso a-press along ta nangtum aphan vaidak pen choningri-iklo. Netum ke nanglitum aphan sodak pu kali. Vaidak pen choningri abang ke nanglitum lahai alam chokibir nangji. Jongsi chokibirbe pulote nelitum Karbi aron atang pen ke netum ke nanglitum aphan horbong arnam nangpulo. Mo non aphi lason horbong arnam kipu ahut netum chiklo turdak adak, arni turdak adak. Asim tame, ahom tame, parok tame, dumdoi tame. Netum alam nangkroi nangji pusi netum kepu. Lasi nangkekroikre atum aphan pen netum ke pupo ha, konamana toi noi. Nangtum aphan jongsi horbong arnam nangpu pulote nanglitum labang ke nangtum mo paphidetji lake. Nangli jonghe le politics matha punoi, jonghe le rat chari alam matha noi, nanglitum laso abang mujut kokji. Lasi nanglitum APHLC along klem Khorsing Timung atum. Yo laso Ingti. Ingti he. Laso Ingti asangho la. Ingti asangho. Nangli kipu abang ke Himanta Biswa Sarma aphan bongkrok apor ke lake chitu chodet har chodet pu nangli pu. Te hala J I Kathar ke chitu kilo chainong ok si kecho lake. Pudam pulote kopi apotlo lake. Lasi nelitum laso alam abang ke la, nanglitum alam voilo, laso alam chokibirtu, chokibirbe pulote nelitum ke serong thom nelitum arnam kipulo, nanglitum aphan abang ke konamana si nangketoipo. Lasi nelitum ahin abang ke puthot Karbi hian mesen nangji pusi nelitum mathalo, lasi nanglitum puthot Karbi aning dora. Khorsing Timung ta alangli ta Honghari. Khorsing Teron ta Honghari. Hala Ingti asangho ta Honghari. Lasi nanglitum ta jongsi Honghari aron barmil si doji pulote nanglitum chokubirtu, nangtum ta segarkli amonit, nelitum ta segarkli amonit. Lasi ilitum aphrang kopilo Hemprek hang ta chekroi nang pu itum kadokave kroisarlo. Aphi abang nangkejapo atum thekthe abang itum chinidetlo. Lasi non athak ta nelitum aron barim chingrum nang pu nim isi ning isi. Laso along abangke nelitum aphan politics nangle, nelitum nangthak-un nangle. Lasi nelitum aphan kadokave aphan chorolo, lasi neli lamthe aphan tonkoklo. Kardom. Lasi Ni pasi. Chong nang. Chong nang. Lasi athepi abang lapu hita. Akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir pen anvet kamatha. Isi aning karong thu nangji abang lo, rong rat ta mathatha, Karbi arat ta mathatha, chorki chorki yo peng hem rirang tarbur matha pen chenglo. Anuttin Karbi aron barim, Honghari aron kekroi arat do-an ta mathatha labangso pherangke amei kepha alamthe ardi lin peme ingsir peme tha. Netum pini phu thomkep, phu thomkep, ove suri ove pharo pen netum nangchorkli nangchorki yo abangke, netum lake nangkarpi tap kali, nangkarpi tap kali. Netum ta ahokpet, methang akhei, methang akur, methang amen do, netum ta arnam aso arni aso elam elun jutang pindeng support do khei kangthim pusi netum ke nangcharpi bom vangbom. Pini ladak kachingrum ta kopine song do-an pen kopine nane chingvai dam joisi itum ke pini pake Hindu kalilo pule chipu nang pule netum kachingvai ta kali. Aphong tin an rong ta pherangke amei pha ponlo, netum kopi aphansi kachingvai ma song do-an si netum ta CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok ongdung haladak bidi sore kethek kechini muchot kuru kula atum pen chingvaisi hadak ta mei kedodo pensi ladak aron barim amei ta chingrum longlo. Niphai phli arni chingvailo, niphai phli arni chingvaisi hadak aron barim armu chingrum amei pi pu amei senglo. Meiphu abangke Dorsing Ronghang aphan pek ponlo, kongchunbang abangke ilitum chinilo, Surya Rongphar sir aphansi pek ponlo, lapen ako chief convener lo Dhorom Sing Teron, lapen ako Kangjang Terang, lapen ke office secretary abangke Harsing Hanse, lapen Bilison Terang aphansi pek ponlo. Alanglitum chepahemphulo, alanglitum pen nangja ponlo. Sitame pini dak mei along lam kaningje ta itum theklong. Pini pen ke Christian adim an, Christian church do-an pri-et nang pule itum dak mei along kechethan kali. Pini ladak Lokhimon aphan plung-et nang pule kechethan ta kali. Lokhimon non Christian non ajan seta Karbi Anglong kedo atum an abangke, un an abangke itum suluk sudak kave pinjira Karbi akhei aron barim det alam chethan nang pusi netum so arni ta aron barim alam det si chethan. Pen nelitum kemang ta lahelo, pini pirthe adang adhorom pirthe chethang kluplo. Ke netum methang Karbi Karbi kaphejo jutang rokom mien mun kur lam ta me pirthe adang pachethang nang pusi netum labangso amei ta kedolo. Anuttin ta lam ningje ta chinilo, Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen akam ta non ni nahok ta gari motor kachingkoi ave, netum se kechak ateng, netum se karkli ateng. Inghun herai pusita so arni ave, joka theklong plong. Lasi Karbi arat aphansi netum ta laso alam chethanlo je Karbi adhorom aron barim aron netum laso armu kachingrum abang kebi jongsi khei kachepavir aphan pote alanglitum konak kamatha dam pen ma lalo je. Lasi Khorsing Timung pusita political klem, klemji pote klem peme nangpo, klem thekthe pote hem dojoi noi. Khorsing Teron. Kursing. Oh, Kursing Teron. Lapen Kursing Timung. Oh, Kursing Timung pusita me. Khorsing Teron punon, ba Kursing Timung punon. Nangtum jongsi rat akam klem thekthe, rat aphan ron kangthurji abidi, dhorom anat kachinidunde abang putangte, nangtum hem dojoi non, madu ta nangtum aphan toite rat akam klem oi puke. Rong arat mekar suri nang toite nangtum le khei aphan klem oi puke. Nangli ning kehang pensi keklem, nangli ning hang pensi Karbi akhei along atum mon kaphalangno nangtum. Pini netum se karkli atum, pini losen odong atum, pini bong otver, jop adap arni arnam taram atum netum khei kaphalangno dak aphan netum mantu ne ta arnam along pen netum hirjume hanghe. Khei rengdok rengne chiklo arni kevang, arni kevang. Tomon me lang herai, arpan sirkep arjon sirkep kekim kerang Karbi akhei Karbi alongri, longri kangthim longpat kangthim nangji pusi netum ke se amen ta ketap. Te alanglitum konat kamatha pen abangsi kali kalang ta laso political alam alanglitum nanghodunver ma. Lasi ning dukpiklo, lapen prapjin pen la netum non pini ladak pherangke amei kepha ateng pen alanglitum diya chohang nangpo. Pini pen angbong sitame rat athengno along diya chohang nang, lapen lapu rong arak Ronghang Rongbong along ta alanglitum chikubir damvek nang lake. Kechokche ason apot chokche pu nelitum ke theklonglo, ingsirlo, ingchaplo. Kopine alanglitum pine a-political angbong lam kachedan pine ahut dhorom alam puphe pin huba ko-an ma nangtum thek an chesong lake nelitum nangpudunde. Ta pini Aron Barim Aron Mu kachingrum ameipi along pini konane Chief Minister kachopha, luhi sarpo kachopha aphan poho arvak undet, choi hongthor pachingchoi dundet ajoine pensi ning nangkesodun pote lake alanglitum kamatha kethekthe nei, kachinine nei, kilu nei atumlo, arnam alam arni alam kethekthe atumlo ke. Lasi nelitum ke angkang isi song pen nelitum chingvai bomlo, jongsi laso abang alanglitum chikubir be pote sodak pen nelitum ke ako ingsai lang nelitum ke. Lalo nelitum pini pherangke amei kepha abang ke. Pen kachiningrilo, atok ano Karbi arat do-an sitame pini la tangka lakh lakh kapadam ke, kopine Hindu kali, pini pen ke itum ke Honghari kali, pini pen ke Aron Barim kali, pini pen ke Hindu dunrung na, pini pen ke Christian dunrung na pu laso amei kebi kali. Pini itum along finance secretary sitame pini amethang aning akarjang pensi Amarsing Tisso sitame amenat pen nangcherap nangchetudunlo finance secretary. Lason athaksi Longsing Tokbi sitame ave rek rek sitame amethang pen ajungjung pen gari hung ko-an nangpidunlo, atok ano gari palelo. Ave rek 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 ta amethang amethang apen ako dorde phophe adim anta chemenes. Te lahai ke pilo, khei kachepavir aphanlo ma. La pini bongchin otkrai, pini Karbi apindeng sumpot pen nangkachingthang, pini poho pen chenglok cho-ik cho-ak nangkachingchoi. Nelitum kilo khei kachepavir aphanlo ma lake. Lasi nelitum ke arju ingchunglo, kona kamatha, kona, komat abidi, komat alam karju pensi lason Karbi Aron Barim along lason achetai alam kacharvo, khei kachepavir alam nangpaklang ma, madu a-reference nangnelo, nangtum laso abang ke diya nangchehang vek nangji pusi nelitum ke pherangke amei phaponlo. Lalo. Asa nangtum la pen diya chehang vek nangji pulo lasi, isi ultimatum ason. Chiklo jon angbong, ma chiklo jon angbong chehang nangji. Nelitum Jason ke pidui ma. Nelitum abang lapulo, alanglitum aphan, la arkoi chiklo angbong. Arkoi chiklo angbong nangchehang nangpo. Arkoi. Lalo. Arkoi chiklo angbong. Pini pen, biru. Bom le hadi. La. Laso amonit amen, laso amonit kopisi kecheng vek ma hedi kona, jong vek, jong vek kon te piala. De Khorsing Teron ke do mati. To. La Khorsing Teron ke Khorsing Teron mane long kopi arpune thi de. Seta Khorsing Jakas tong to bom lang ni. Jakas si klem bom. Alangli lason ketok he. Komane te, komane a-theory, komane a-practical pensi alangli ke post. Seta laso aphrang lason ne post pe mati. Christian atum kachingrum ahut ta post pe alangli. Pini Lokhimon atum kachingrum ta alangli post pe. Pini pi pulo Aron Barim atum kachingrum ahut le ason ke post. Lalo he nelitum karju kangtung ke. Kali ma alangli. Pudunji pote ha Karbi, dak Karbi Anglong konama ladak bojar pi along hala hithi pi along Hanuman Mondir athengno kirtan ko-an an ladak jo padap padap dak dak kehang nangkasarlam abang arnam kachardom ahut people of tok unde de. People arnisi Lokhimon aphan chief guest hanglo abang poho pidunlo, choi pangchoidunlo, ardomlo, ardilo, Lokhimon atum along ta patta hini abang elo, so sek people of post unde de. Ako Christian atum along seta aphong aphong abang chief minister ta vanglo, ako kaprek kaprek anta invitation CM ta along kaprek adhorom dhorom anta CM anta hang abang do he. Ta people of post pide ke. Pini nelitum Aron Barim bong ot dong dak pindeng sumpot lokri lokbong at nelitum kachingrum ajoine pen pi apot alangli post ke. Alangli tong Karbi aron kapavirji pu aning alangli along tong chethap thap. Nelitum ke pavirve. Alangli nangkapavirji pu alangli along ke aning kedokok ajoine si lake alangli ke post lo ke ante. La-an asarkur a-Karbi atum ningjeje, pini madu a-Christian a-father ta ningjeje, pini jong Lokhimon along bhari bhari akuru podum ta Facebook along tokteje, lake dhorom kapacharvo aphanlo, khei kachepavir aphanlo, virdetji aphanlo pu ke tokte ke ante. Alangli si lake kevanlo, Karbi Aron Barim kepavirji abanglo pudam ante. Kali ma alangli. Lasi nangtum le ingsirno, alangli Facebook along ketok, alanglitum ketok alam le lini jano. Neli aphrang pen lapu nang post bomlo puson de pini pherangke amei ta phaphe. Lasi pini alangli kechokche thek am longlo, lapen alangli pudai abang ke Karbi Aron Barim aron thangnat ta alangli kechini ave pu abang. La rat kachingrum along abang alangtum nangpudun abang chokchelo he. Non nelitum longri kehini Sar Habe Amei, Serongthom, nelitum Karbi Seron Kebawan alam ta APHLC atum nangpachihu, seta nelitum kopi pulo kuring tung de. Kethekthelo latum kilulo, kachininelo pusi nelitum dojoi. Lasi ajahak a-leader atum latum APHLC along do, bang longle kachithi along ta involve lun, piso kachithi along ta involve lun, piso kehang along ta involve lun. Jo, lason do, son a-leader do. Lasi lahai ke chokche nelitum ahin pen ke. Lasi lake others tanglo hedi, te kachingvailo. Lasi nanglitum aphan kadokave pini, no. Pini media ahin pen nanglitum nangtong thekpo, nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Kardom de.